Bienvenidos, equipo. Se les ha asignado una misión crítica en territorio hostil. A partir de este momento, son la punta de lanza de nuestra ofensiva en el sector sur del conflicto. Nuestro objetivo es el de incursionar en el pueblo de Al-Salman, neutralizar el radar enemigo ubicado en el corazón del asentamiento y asegurar el control del polo petroquímico. Esta infraestructura es clave para cortar la cadena de suministro del enemigo y debilitar su capacidad operativa en toda la región. El éxito de esta operación es vital para el avance de nuestras fuerzas. Manténganse coordinados, actúen con precisión y cumplan con el objetivo. Buena suerte. Nos vemos del otro lado.